Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Teófilo Caldas, afirma, governu sei apoiu orsamentu ba komunidade sira hodi halo uma lulik. Programa governu ne'e rasik hahú dezde tinan 2021 to'o agora. Sei halo ba faze tolu, mak hanesan reabilitasaun, konstrusaun no inaugurasaun. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Governu nia apoiu ba komunidade sira hodi halo uma lulik. Husi 2021, 22, mai to'o 2023, to'o tama 2023. Orsamentu uitoan para bele apoiu tan komunidade sira hodi halo uma lulik. Nia faze tolu, faze konstrusaun, reabilitasaun no inaugurasaun. I iha mós orsamentu uitoan apoiu ba ita-nia grupu kulturál sira, grupu kulturál klásiku, grupu kulturál kontemporáneu, ne'ebé ita presiza servisu, aselera servisu tanba mandatu governu nian, buat sira tenke isi programa. Entaun, orsamentu ne'ebé ami prevee, ami esforsu para ezekuta, implementa programa sira ne'ebé maka aposta ona ba iha tinan 2023. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.